Tuni Bible coaching class a tel dinga hun hon piate na vek ua tungah kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n ngaihtuah khawm leng chih ka hon tel nawn hi. Nungak siangthou sawmte tangthu ahi. A masa in Laisiangthou Matthai bung 25, tang 1 apan tang 5 tan kon sim suk zual di. Pathian aw ngaikhe ni le. Huai hun chiangin vangam tuh nungak siangthou 10, a khawnvak uh tawi a mou neipa dawn dinga pawtte toh teh ahi ding hi. Huchiin a lak uah nga a hai ua, nga a pil uhi. A haiten a khawnvak uh a tawi ua, a tui a tawi kei uhi. A pilten bel a khawnvakte uh a tawiin a um a, a tui leng a tawi uhi. Huan mou neipa a hong zekai ziakin a vek un a lusu ua, a na ihmu ta uhi. Toupan a thu tan chiat a vualzawl leh chi ahi. Hiai nungak siangthou sawmte tuh tanchin toh kisai hi. I zakzak sa leng ahi dia, i theih luat sa leng ahi kha dia. Huan a, i na ngaihdan, eimah mimal ngaihdan bang leh i na neihdan leh om chiat din ka ngaihtuah a. Himahleh tuni'n i Laisiangthou pansan in hoihtakin en leng uthuai sa hi. Ei leh ei i ki-et chiang a, ei leh ei i kingaihtuah a, i kivel chiangin bel a hoih ngen kisuak ahi. Hileh i kivelna di taktak leh i kimuhna di bel Laisiangthou pansan ahi. Huai ding mahin Jesu'n ahi, nungak siangthou sawmte tanchin ana gen ahi. Hiai hi tuni'n i ki-etna di hileh chi deih masa hi. Hiai a nungak siangthou, nungak siangthou 10 a chi a. 10 hiai gelh velval phot dia. Hiai 10 laka kha nga, hichi'n koih khe dia. Hiai lam a leng nga. Hiaite kha nga kha a pilte ahi ua, nga kha a hai. A hai, 10, nungak 10 a chi a, tuate laka khen nih hon suah gei a, a nuai a. A ngate a hai ua, a ngate a pil uh. Che. Hiai a haiten bang ahi uleh, a tui, tui tawi lou. No oil. A thau tui khawnvak tui tawi lou, che ve. Maw, a tui a tawi kei ua, hiaiten bel a tui tawi ve. With oil. A thau nei uh chi nei. Ahihleh hiaiten kha a ngak uh bang, mou neipa Jesu Khrist hong pai nawnna ding ngak ahi. Huaiziakin hiai a i theih di khat tuh, i note di khat om ahi. Mou neipa a chih kha Jesu genna ahi a, huan a mou a chihte kha nungak siangthou. Maw, nungakte genna ahi. Ahihleh hiai a ngak uh bang ahia i chih leh, a ngak uh i chih kha second coming of Jesus maw. Jesu hong pai nawnna ding ngak uh ahi ve. Hiai nungakte'n, mou nungak siangthou sawmte'n a ngak uh kha Jesu Khrist hong pai nawnna ding ahi a. Hiai hi gentehna a gen ahi a, a nungak 10, a nungakte, a nga, a ngate, a mi a muh di om hilou ahi, chih theih di ahi. Gentehna ahi. Huaiziakin hiai kha i lungsim i ngaihtuahna na pe thak leng uthuai sa a. Nungak ngate a hai ua, khawnvak tui a tawi kei ua. Nungak ngate a pil ua, khawnvak a tawi uh. Mou neipa hong zekai ziakin a vekin a ihmu ua, chih Laisiangthou in i mu ahi. Ahihleh hiai mou neipa a vek a, ana ngak chiat uh himahleh, ana ngakna dan uh khawng i et chiangin hi, a kibang tampi a om a. A ihmu leh ana ihmu vek ua. Khawnvak leh a nei chiat ua, himahleh a tui ahi ve a neih lou uh kha. Maw, in mou neipa zan kim lai in hong pai chih thu hong om ta, hong khang lou ua, huchiin amau leh a kigingkhawl theihna tawp in hong kigingkhawl ua, khawnvakte hon de ahi ve ua. Hon det chiang ua bel hong kuang in bangtan hiam hong kuang. Himahleh mou neipa hong lut ma, hong tun ma in, hiai a ngate a, a tui omlou ahih ziakin a khawnvak uh kha mit dia hong kisa ta ahi ve. Huaiziakin hiai a haiten kha a pilte kiangah khawnvak tui hon hawm un, chi'n a ngen uh ahi. Hon hawm un, na tui hon hawm un a chi ua. Himahleh, hiaiten kha, kou a leh kidaih lou di ahi, a zuakte kiangah va la mai un, chi'n a zuakte kiangah bazar a maw. A zuakte kiangah lei di a va kuan kal un, mou neipa hong tung chitchiat ahi ve. A va lei kal un mou neipa hong tung ua, mou neipa'n kong hon khak ta. Huai zoh in hiai mou, hiai ngate hong kik daidai in, huchiin hiai hong pai net na tua. Kong hon hong un, kong hon hong un, chi'n kong a kiu ve. Hiai kha outside. Kong polam ahi a. Hiai kha kong sunglam ahi maw. Huaiziakin a, hiaite en lehang kha, hiaite a polam a om kha ua, hiaite a sunglam a om kha ua hi. A pilte kong sunglam a om ua, Jesu Khrist toh, a haite kong polam a om kha ua, Jesu Khrist om khawm lou ahi. Huaiziakin a, tuni a i et ding, i focus deuh ding ka deih chu, hiai a nga haite bang genna deuh hi ding hiam, chih hi tuni'n a en leng uthuai sa hi. A masa in a, hiai a Jesu Khrist in hichi dan tanchin khong, tangthu khong a gen chiangin hi, gen nei pipi amau khang a gen kia hilou in a, kivenna ding, eite tuabang i bat louhna ding a gen a tamzaw ahi. Huaiziakin a, hiai nungak hai ngate kha, kuate toh bang tehkak hi deuh hiam chih kha ngaihtuah leng uthuai sa hi. Amah context a en lehang, Jesu Khrist context a en leh, Judate kha Jesu Khrist hong paina ding ngak ngen ahi ua. Huaiziakin huai a ngakte lak ah leh, a ngak sapsap lak ah leh, a hai om dingin, a ngak dik om dia hi chih kha a gen nai ve. Maw, ahihleh tuna hiai, ei context a di bang la hita leng kha, 10 number a chih pen kha all chih nai ve. Maw, nungak siangthou 10 a chihte kha, Christian tengteng gen nai ve. A Protestant hi in a, a non-stan hita leh. Maw, a vek a as a whole a Christian genna ahi a, hiai kha nungak 10 te'n a genna hi. A nungak in thu polou, a 10 a number ei ve a thu gen, a gen nop pen. Huai 10 lak a, a vek a Christianity tengteng lak a kha, a nga a hai hi ding, nga a pil hi ding chih a gen nop nai ve. Huaiziakin a hiai a nga a hai a gen nop te, particular tak a huai mite, huai namte chih genna hilou in. Kuate hi kha diam, nang bang leh a nga a hai lak a tel kha thei ni ve. Huan a nga pil lak a leh tel kha thei. Huai kha Laisiangthou na ki et chet, i ki et chetna ding hi ding hi. Maw, ahihleh Jesu'n a genna tangpi ahi. Kuate kawk kha deuh hi ding hiam hiai chih chiang kha, a huai context a muh ding omlou ve. Ahihleh huai context a mulou hileh, i theihsiam theihna dingin a, Sawltak Paul in hiai toh kisai kha a kinei mahmah ana gen kha om a, huai kha en zual leng uthuai sa hi. Hebrew te hon phen un lan, Laisiangthou en dia. Hebrew te bung 6. Tang 4 na kipan kon sim suk dia. Hebrew te bung 6 tang 4 na kipan a, khatvei hihvak a om khin a, van thilpiak chiamta, Kha Siangthou dawn khin a, Pathian thu hoihna leh hun hong om ding a, thilhihtheihnate chiam khin hi napi, ginna a kihei mangsan ua leh, huchibang mite zaw a kisikna ding ua bawl thak theih ahi kei uhi. Pathian Tapa amau ading a kilhlum tuan nawn a selpho ahih ziak un. Hiai hi, i Laisiangthou a i muhna hi. Ei theihna dan tangpi leh, kei bang leh ka na zakna dan, ka na theihna dan tangpi hi. Hiai kha, nungtolhte a dan a ka na ngaihtuah hi a. Himahleh, a context kon et thakthak chiangin kha hiai hi nungtolhte ana hi khollou ahi. Chih hi a chiang tak in mu thei om a. A chiang chu bang ahia chih leh, hiai ahi. Khatvei hihvak ana om khin, chi ve. They were once enlightened, maw. Khatvei hihvak ana om khin. Ahihleh hiai hihvak omna toh kisai bangchi gen hiam i chih leh, i Laisiangthou ei muhna hi chih na chi a, Johan bung 3 tang 19 na i et leh kha, khovel a vak a hong om a, miten vak a kipahpih kei ua, miten mial a deih maw. A ziak chu ana sep uh a hoihlouh ziakin a, vak a tel kei ua, mial a tel uh hi chi. Khovel a hihvak ana om khin ei ve. Jesu Khrist khovel vak, a gospel vak toh Jerusalem a hong lut in a, amah tungtawnin thutak vak hong kilang khia in a, amah hun lai a Pharisaite, Saddukaite, laigelhmite, dan siam mite kiangah vak hihna thu, thutak thu khong hon tak, hon taklang, hon taklang chiangin hi, a tawp chiangin hi, amau kha bang a chi a, a vak deih lou in a, a mial a deih uh chi ve. Johan bung 3 tang 19 na maw. Kon sim zual aw. Johan bung 3 tang 19 na. Hiai siamlouhna ahi, vak khovel ah a hong a, himahleh mi'n vak sangin mial a it zaw uh, a thilhihte uh a gitlouh ziak. Vak khovel ah a hong a. Leh vak khovel ah hong a chih kua Jesu Khrist genna ahi ve leh. Huaiziakin amaute leh khatvei hihvak a om khin i chih chu, amau apan a vakna suak khin hilou in a, vak in tan khin ta, vak leh mu khin ta uh, vak leh experience kha uh chihna ahi ve. Himahleh huai amau deihtelna bang a vak tel lou in a mial a tel uh a chi ve leh. Huaiziakin a, hiai ahi, khatvei hihvak a om khin i chih kha piangthak genna hilou ahi chih thei phot leng uthuai sa hi. Huan a nihna a gen kha, van thilpiak chiam ta, chi ve, van thilpiak, they have tasted the heavenly gift maw. Van akipan a thilpiak chiam i chih kha bang a chi di leh. Van akipan a thilpiak a chepna uh kha, Aigupta apan a hong pawtkhiak un gamdai ah, van akipan a thilpiak manna a chiam ua a ne ua. Tua kia hun lou in a Jesu Khrist hong pai in a, mi 5000te, mi 4000te bang hon vak in a. Maw, bangzah vak i chih kha, 5000 leh, 5000 vakna bang a kha i leh kha tanghou nga leh ngasa nih ei ve maw. Thei siam hia? Mathai bung 14na kimu kha. Ahihleh huai a 5000 vakna a, ngasa nih leh tanghou nga leh la a vak pen in 5000 daih di maw? Daih lou ve chu, magic hilou ve ve ai. Tunglam akipan a thawnpiak thil ne ua vak ki kei ve ve ua. Huai a gamdai kia hilou, Jerusalem khua, Jesu hun lai a leng, van thilpiak ana chiam ta uh, van thilpiak ana ne khin ta uh ve ve. Huaiziakin kha hiaite hi, khalam a piangthakte genna hi hetlou dan ei ve ua. Amau context Jesu a gen pen kha hiai a tua sawltak Paul tungtawn apan muh chet di om ta maw leh. Huan a, a thumna, Kha Siangthou ana dong khin. I chi maw, Kha Siangthou, partakers of the Holy Spirit, i chi maw. Kha Siangthou hong om ahi, Kha Siangthou muhna bang a leng, ana witness, ana partake kha uh chihna ei ve. Jesu Khrist baptisma a tan lai in a Jordan lui ah. A baptisma tan khit in a, hong thou tou khia in a. Huchiin a van a kihong a, Kha Siangthou vakhu bang in hong leng suk a, a tung a tuang chih kha. Mi tampi'n a mu ve ve. Oh, ahi maw, chi a chet mahmah ve ve. A mit mahmah a mu. Huan a, huai kia hilou, a aw ging hong, a aw hong kawm tunglam apan in a. Hiai ka tapa deihtak mahmah hi, ka kipahna hi. A thu na ngaikhia un aw. Chia tunglam akipan aw ging bang leh a zak ei ve ua. Huaiziakin Kha Siangthou om ahi, Kha Siangthou a mute, Kha Siangthou thil hi ana neite, Jesu Khrist akipan a Kha Siangthou, Kha Siangthou Jesu Khrist lut ahi, om ahi a chih pen ana theihpihtu partakers hi kha uh ei ve ua amau leh. Sa maw. Huaiziakin kha, hiaite hi, a banban i et suk leh, a chiang deuhdeuh khat hong om ahi. Huan a, a nawn a chih in a, Pathian thu hoihna leh hun hong om ding a, thilhihtheihna chiam khin hinapi. Maw, Pathian thilhihtheihna, Pathian thu hoihte chiam khin in, huan a hun hong tung ding a thil omte ding maw leh ana thei khin. Vangam kichi leh ana za uh, gawtmun kichi leh ana za uh, tangtawn hinna chih khong leh ana za ta uh, bang tungtawn in a, chih leh Laisiangthou tungtawn leh Jesu Khrist mahmah tungtawn in a hiai khong ana za uh ve ve, ana thei uh ve ve. Huaiziakin huchibang mite'n a pom kei ua, huchibang mite'n a ngaihsak kei uleh, tuate adingin zaw hotdamna a om kei ahi, chi ve. Hiaite kha, a diktakin en leng kha a tunga i gen, hiai a, nungak hai, maw, nungak hai nga a gente, character dan ei ve a gen kha. Huaiziakin a, hiai a, a gente kha kuate hi ding hiam chih leh amah hun lai a, Jesu Khrist hun lai a, Pharisaite, Saddukaite, laigelhmite, huan a, dan siam mite genna ana hi ve. Ahihleh hiai Pharisaite a nungtolh i chi di hia leh. Pharisaite, Saddukaite, piangthak un chin huaite nungtolh ahi i chi di hia tua dante kha. Hilou hi chu, Pharisaite a nungtolh hi zenzen lou un chin. Saddukaite dan siam i chihte huai zan lam a i gen, Jerusalem a, dan, maw, Jerusalem akipan a paikhe suk, suam hat in tua Good Samaritan i chi maw. Huaite khong, dan siam i chihte khong kha, a nungtolh hi zenzen lou ve ua. Huaiziakin hiai pen kha nungtolh toh vak teh khak di ana hi khollou ahi, chih hi tuni'n a thei leng uthuai sa hi. Ahihleh tua hiai mite kha, Jesu context a gen di hita leng kha, Juda mi nam makai, sakhaw makaite hi ua, Jesu Khrist hong pai di lamente ei ve ua. Maw, Jesu Khrist hong pai di lamente, Messia hong pai di chih lamente ei ve ua. Ahihleh, huchibang a lametna a neih lai un a, ana kisak khollou dan tak uh khat in hong pai kha ahi ve. Huaiziakin kha, hiaite hi nungak hai nga a chihte toh leh belh khawm theih chihna ahi ve. Maw, ahihleh hiai toh kisai hi, amau toh kisai, Amos in leh kha genkholhna ana gen ahi. Amos bung 5na. Amos, Amos, Daniel, Hosea, Joel. Amos. Amos bung 5-na, hichi'n a chi a, tang 18-na. Amos bung 5-na tang 18 ah hichi'n a chi a. Toupa ni deihte aw, na tung uh a gik hi. Bang dia Toupa ni deih na hi ua? Vak hilou in, mial ahi zaw hi. Toupa ni, Toupa hong tung ding, Messia hong pai ding bang dia ana ngaklah na hi ua? A vak deih lou pi a, maw. Nou a dia bang phatuam di ahia, chi ana gen ahi ve. Hiai ah, tang 19-na, humpinelkai taisan a vompi tuak nih bang lel, inn a lut a, bang tung a na khut nga a, gul in a tuk bang ahi. Jesu'n a, huchibang mi nungak nga a hai nga a te a genna hi. Nou Toupa ni ana ngakte aw, Messia ana ngak ngakte aw, na theihlouh kal ua bang hiam khat om ahi. Nou a ding a vak hong tung na sak leh vak hilou in mial hi ding ahi. Judgment hi zaw ding ahi. Vaihawmna hong tung hi zaw ding ahi, chi kha ana gen ahi ve maw. Humpinelkai taisan a vompi tuak nih a chih chu bang ahia chih leh, humpinelkai, bang hiam khat ah haksatna ahihkeileh zu leh sa hita, zu leh sa suakta zou ka hi, ahihkeileh nekguk takgukna ka suakta, ahihkeileh migilou salou te lak apan ka suakta, mi hoih ka hita na chi maithei. Himahleh humpinelkai suakta a sahang tuak nih. Bit ka hi chia bit kis, vompi tuak nih. Humpinelkai taisan a vompi tuak nih a chihna ahi ve maw. Huan a, inn a hoihtak a om a, bit ka hi chia bang a na kingak lai, na theihlouh kal na nunglam a gul in hon tu daih maimah mi. Koimah suakta lou ding ahi. Suakta, suakta kisa sim mahleh chin leng, suakta lou ding ahi. Gawtmun suakta lou ding ahi, chih hiai a ngate lak a a gen ahi ve. Huaiziakin ngaihtuah ni, hiai a ngate bang ahia a buaina uh? Hiai nungak ngate bang ahia a buaina uh? I context a pai leh Matthai bung 25 maw. A buaina uh bang a, en thak ni. Hiai ve. Tang 6-na kon sim suk dou leh. Ngai di uh, zal lai in mou neipa hong e, a dawn dingin hong kipawt, hong dawn dingin pawt un, chi'n kikou ging awng om ta. Huai takin nungak siangthoute a thou vek ua, a khawnvakte uh a hahsiang uhi. Huan a haite'n a pilte kiangah, na khawnvak tui uh hon pe sam un, ka khawnvak uh mit dingin a kisa, a chi uhi. Khawnvak tui neilou, a khawnvak tui bei dek hilou, khawnvak tui neilou. A buai, buai, a khawnvak tui na gen bang ahia leh, hiai a oil, khawnvak tui a chih pen kha, Kha Siangthou genna ahi ve maw. Kha Siangthou genna ahi a, ahihleh hiai a khawnvak, a khawnvak bel nei maw, te cha, khawnvak. Khawnvak bel nei, hileleh a tui omlou, chihna ahi ve. Huaiziakin a, a mei hon det chiang un a, a khawnvak uh kha hong kuang in a, himahleh a tui omlou ziakin a, a mit dingin hong kisa hi chi ve. Khawnvak i chih chiangin a, i theisiam maw. Nidang lai in singtang a khawnvak i vak chiangin a, a phita kichi om ve leh. Huai a i hek chiangin a phita hong dawk tou a, i hek chiang a phita tum suk zel. Huai kha a bawm a nuai a om kiukiu khat om, huai a khawnvak tui kithun zel ahi ve. Huaiziakin a khawnvak tui a kang a om kei ngeingei leh huai phita hal lechin leh vak thou di, kuang thou di, in leh hal hal lechin a tawp chiang huai phita teng hong kang bei ding in chang mit mai di ve. Huai bang dan in a, a khawnvak huai hi a phita pen genna ahi ve, a khawnvak mit dek a chih pen kha, a phita pen kang tum gai in a tui omlou ahi maimah chiang a kha, huchia hong mit dek kisa ta. Huaiziakin kha, khawnvak tui hon pia un chi'n a ngen uh ve. Huaiziak a hiai a khawnvak tui phita toh kisai ana gen kha, i hinkhua ahi ve, Kha Siangthou tel lou a, Jesu Khrist hinna tel lou a, i kha kia hinna pen zaw, sihna lam mah a pai, a bei, a mit di lam mah ana hi dan ahi, chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Hiai a phita toh kisai kha, sau lou en zual leng hoih di ka chi, Matthai bung 17-na. Bung 17 hia, bung sawm, kon check phot dia. Matthai bung 12-na hi zaw e. En leh bung 12-na. Isai in ana gen khol ahi, hiai khet, Isai in ana gen khol sa kha, tua Jesu'n hiai hon quote ve maw. Tang 17-na pan sim suk lehang hichi'n a chi a. Huai zawlnei Isai thugen khol a tangtun ding ahi zaw hi. En di, ka sikha, ka tel, ka deihtak, ka lungsim in a pahtak mahmah, a tungah ka kha ka koih dia, huchiin Gentile te kiangah a dik a vaihawmna a ensak ding hi. A sel kei ding a, a kikou sam, a sel kei ding a, a kikou sam kei ding a. Kongzing ah kuamah in a aw a za sam kei ding uhi. Dik a vaihawmna a vualzohsak mateng sial luang kigawpsa ahih tan khe kei ding a, meivak kuang liakliak a hihmit sam kei ding. Meivak kuang liakliak. Hiai a kha, sial luang kigawpsa a kichi mawk a maw. Sial luang. English version kon en diu. Matthew 12:17. Matthew, Matthai, bung 12. Na kholu. Ya kha hoi hoi, yet chet ngai hi. Tang 12 na ching kon sim de. A bruised reed will not break, and smoking flax will not quench. Chi ve. Smoking flax maw. A hiai a, smoking flax a chih pen, ei pau chet a bang ai di. A phita chi di mai lou di, ei pau. A kuang liakliak. A kuang liakliak, a kuang liakliak. Bang a kuang liakliak. A smoking flax khat om ve. Hiai a, a khawnvak, a hong vak chiang a huai a. A khawnvak bawm apan a i hek chiang a huai a, a phita hong pawt tou pen. A smoking flax hi mai lou di. Hiai dan hi ve. Ahihleh, tuna huai khawnvak pen kha, huai na hek chiang a, a phita maw, a phita hong kuang liakliak pen kha, huai kha mit dek kisa, a tui omlou ahih ziak kha mit dek kisa. Huai i Laisiangthou na smoking flax a chih pen kha, huai a phita genna hi ve. Ahihleh huai a phita Laisiangthou in bangchi hiam i chih chiangin en leng Proverbs a kha, Proverbs chapter 20. Proverbs chapter 20, verse 27 a. Paunakte bung 20, tang 27 a chi na chi a. Mihing lungsim Toupa khawnvak ahi. Chi ve le. Mihing lungsim Toupa khawnvak ahi, gilpi sunglam a sungnung penpen a vek a zong in. Mihing lungsim, the spirit of man is the lamp of God. Chi ve. Mihing lungsim kha Pathian khawnvak. Hiai khawnvak huai a phita genna hi ve. Ha. Huaiziakin a nungak nga a hai tia khawnvak uh mit dek kisa. Huaiziak kha a thautui ngen uh. Himahleh thautui piak a omlou un. Thautui zong a a va kuan kal un a. Bang a chi leh, mou neipa hong lut a, huchiin a kong ana khak a. Thautui zaw va la ve, va la ve, va la kei a, chu thei khang hi lele hong kik nawn ua, kong kiu ta ve ve. Ahihleh a omna uh koi lam ei ta de le, a polam ei ve. Maw, a polam a om ua, a nga teng bel a sunglam a om. A nga polam a om teng bang hi ding hiam, i chih leh, i Laisiangthou a polam a om i chih hi la va lauhuai chi ve. Kilakna in pen uleh. Kilakna bung 22-na, tang 14-na i chih na chi a, Kilakna bung 22, tang 14-na. Hinna sing a hon zot theihna ding uleh, kongpi tawn a khopi sung a a lut theihna ding ua, a puan uh sawp siangte a hampha uhi. Hinna kongpi a lut thei ding, hinna sing gah na thei ding, vangam kongpi a lut thei ding a hin a puan uh sawp siangte piangthakte genna hi ve. Huaiziakin a hampha uh himahleh a polam a uite, bumhatte, mi ngaihhatte, tualthatte, milim biate leh kuapeuh zuau thu deih a, zuau thu bawlte a om uhi. A polam a uite, chi ve. A polam a, hiai a polam a. Jesu'n dawm vet lou ve, a polam a omte kuate, uite, chi ve khatna. Ahihleh hiai a polam leh a sunglam ei ve i gen nop pen khat ua. Nungak siangthou ngate a polam a om ua, nungak siangthou ngate a sunglam a om ua. A sunglam a omte vangam lut chihna hi a, a polam a omte gawtmun lut ding chihna hi ve. Huaiziakin a nungak siangthou sawmte lak a nga a hai nga teng kha gawtmun lut ding ua, a hai, a pil nga teng kha vangam lut ding uh chihna ahi. Hiai tanchin i sut chiang a i theih di khat chu bang ahia chih leh, a nga, a pil ngate tanchin tam gen lou in chin, a hai ngate tanchin kia gen an gen suk mawk ei ve. Bang ziak ahia chih leh, i hai louhna di uh chihna hi ve. A nga hai bangbang i om louhna di uh chihna hi. Maw, ahihleh, hiai a pilte kha bang a chi a leh. Khawnvak a nei ua, a tui a nei uh. Hiai a tui a chih pen kha Kha Siangthou genna ahi a. Kha Siangthou kha bangchik a kinei ei ta i chih leh, i pianthak ni a kinei ei. Kha Siangthou pianthakna diktak i neih ni a, Pathian in Kha Siangthou hon piak ei ve. Maw, Romte bung 8, Romte bung 8 tang 9-na, i chih ni sim dia. Romte bung 8 tang 9-na. Himahleh Pathian Kha noumau a om, a om taktak leh, sa a om na hi kei ua, kha a om na hi zaw uh. Himahleh kuapeuh Khrist kha neilou zaw amah a ahi kei chi. Kha na sung a om taktak, Khrist kha sia kha om taktak, hia om taktak lou chih kha kuamah in hon theihpih lou ding. Nangmah in hon theihpih ding. Huaiziakin a, nangmah leh nangmah na kiet a, Laisiangthou pansan hiai nungak nga leh sawmte, hiai nungak sawmte leh ka nga hon phelkhapte na kiet tuah chiang a kha, nang leh huai na hinkhua na kha, huai a smoking flex, a kuang liakliak khong kha siangthou dan a na ngaihtuah kha a om na hih mai ziak leh chu, hiai a hai ngate lak a om kha chihna hi ding nei ve. Kha Siangthou neilou pi maw. Ahihleh Kha Siangthou nei i chih chiangin bel, piangthakna na diktak na neih leh Kha Siangthou piak a om di chihna. Huai Kha Siangthou tungtawn a kipan a kha na hinkhua, yes, kei chu piangthak taktak ka hi, Kha Siangthou nei taktak mah ka hi chih pen kha kitheihtelna diktak kha Pathian in hon pe di ve. Huaiziakin huchibang a ki-doubt zel, kimuangmoh zel, bang hiam na confidence chi mai aw, na hoih khong na sep chiang a kha na kimuanna hong om dingin, biakin khong kai zou, Laisiangthou kha sim zou, hoihtak a phatna la khong sa in chan om ngai ngai na hia hia chiang khong a Pathian man liangko a tuang dan a ngaihtuah na a kinai om di. Lele vangam mah chu lut dah kikoih hi mai. Hilele hun hong pai, hun hong pai, khen chiang a lawm leh vualte hehna hong tung, ahihkeileh ei bang leh hehna hong suak in, bangbang hiam hihkhial ta. Chih chiang a Laisiangthou leh sim peih lou, thum leh kithum peih lou, biakin leh kizuan peih lou, hichia om nemnem in, om nemnem chiang a kha Pathian lam taisan di vo, bang chia kha, lung a lungkian. Kha Siangthou nei ka hia neilou, piangthak mah ka hia hilou, chia kha ki-doubt a om nawn maw. Huai chia kha Pathian bang gam a gamla om chiaichiai dan a muhna. Huchibang a na hinkhua om a, lauhna toh hinkhua zangzang mai na hih kha leh chu, nang ei ve a gen, Kha Siangthou neilou hi di dan ni. Huchibang a kha gawtmun lut di lauhna. Oh, sileng vangam kai di ka, kai lou di ka di aw. Jesu Khrist hong pai guih leh vangam a hong la taktak diam, vangam a dingin a hong la taktak diam, ahihkeileh hong la kha, hong la kha kei diam chih khong. Ta ngaihtuahna, ngaihtuah pek khong, mi leh huchi thou inteh, chih khong a chia kichawm tou khong na hileh chu, a diktak a kha nungak hai ngate category a lut kha di nei ve. Huaiziak a na kitheih chet di chu poimoh mahmah hi. Pharisaite bang a nek guk tak guk hi bang hiam society a mi muh a kha hoihlou chihna di leh om hetlou. A hoihlou kigen tengteng lak a suakta hita. Mite pahtawi, mite mai et, mite lamet leh hi thei ta mai thei maw. Huchibang na hih hangin a, na pianthakna a dik a, a dik ahih kei leh, sahang a kipan a suakta humpinelkai maituah veve ding toh kibang mi hi ding na hi a. Bit kisa, nuamsa, innsung a lut a, bang a na kingaih hihhial lai in na khut gul in hong tuksak kei. Huchibang mihing hi kha thei lai na hi. Huaiziakin leitung a moral ground a et in a, maw, sakhaw vai a et in a, huan a angle tuamtuam a et in a, a hoih leh na hi mai thei, a chin pen leh na hi mai thei, a qualify pen leh na hi mai thei, a kimuang pen leh na hi mai thei. Himahleh hoihlou kichi teng a leh suakta leh hi mai thei na hi. Zukham, zukham, zu leh sa pan leh suakta zou leh na hi mai thei. Ahihkeileh kipawlna thanghuai a kipan a suakta zou leh na hi mai thei. Ahihkeileh nek guk tak guk a kipan a suakta zou leh na hi mai thei. Na ek pilvang kei leh, suakta leh chi leh, humpinelkai pan, sahang a kipan suakta leh chi leh, humpinelkai na ngak om lai ahi chi leh. Gawtmun na ngak lai thouthou di ve. Huaiziakin character hoih man khong, zu khong ngawl teitei, ngawl zou hamham chu a piangthak kisa. Chih khong bang lam kha di lauhuai sa kei. A ngawl pen a sia chi lou. Hindu, Muslim te leh zu ngawl ut a tam a tam ahi ve ua. Khamtheih hih tawp ut a tam a tam ahi ve ua. A zou leh om uh, a zou lou leh om uh. Huaiziak Christian nang khat na hi a, zu ngawl hiam, ahihkeileh bang hiam khamtheih tawp sawm a, huai na kipek pen kha, na kipek zoh leh a hoih. Pathian hehpihna na hon tawp zoh leh a hoih, hileh, huai na tawp ziak a piangthak hilou na hi, chih na kitheih di hi. Oh, huaiziakin a, hiai pianthakna diktak pen kha Jesu'n a gen nuam lou mahmah in, amah context a hon gen chiangin hi, hichia hon gen ei ve. Nungak 10 a om ua, mou neipa'n a ngak chiat ua, a vek un a khawnvak a tawi ua, Mou neipa hong zekai ziakin a neih mu vek ua. Himahleh zan kim lai in mou neipa hong pai di, kisa uh, chi thu om takin a. A khonvarte hon hahsiang ua, hon vak chiang un kha, khatte a kha, a ngate a kha, a haipi khat. A ngate khonvaktui ana omlou. A ngate bel khonvaktui nei uh. Huaiziakin a khonvaktui neilou ngate a explain nop luatna ziak a, hiai 10 hon chih chih chiate ve. Maw, huaiziakin a tuni'n nang Christian sawtpi leh na hi kha maithei, kum tamtak Bible kai, school kai kai, biakin kai kai leh na hi maithei. Tuni'n na dinmun kivel thak o, nungak 10-te lak a koi a tel kha a. A ngate lak a tel kha maw, a nga haite lak a maw, a nga pilte lak a. Chih tuni'n eimah leh eimah kivel leng. I Laisiangthou pansan na ki en chiat leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente i tan chiat in vualzawl hen aw.